Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Penyumbang pendapatan asli daerah 2021 tercatat ada tiga SKPD di lingkungan Pemko Banjarmasin nang sampai Oktober lalu masih belum melakukan menyumbang PAD ke Pemko Banjarmasin atau 0%. Tiga SKPD tersebut yaitu Dinas Pemuda wan Olahraga Banjarmasin, Dinas Kebudayaan wan Pariwisata Banjarmasin, wan Sekretariat Daerah Banjarmasin. Penyumbang pendapatan asli daerah PAD 2021 tercatat ada tiga SKPD di lingkungan Pemko Banjarmasin nang sampai Oktober lalu masih belum melakukan menyumbang PAD ke Pemko Banjarmasin atau 0%. Tiga SKPD tersebut yaitu Dinas Pemuda wan Olahraga Banjarmasin, Dinas Kebudayaan wan Pariwisata Banjarmasin, wan Sekretariat Daerah Banjarmasin. Demikian dipadahakan Kepala Badan Keuangan Daerah, Bakeuda, Banjarmasin, Subhanor Yaumil wayah ditakuni Prima TV tengah hari Senin 15 November 2021. Menurut Subhanor Yaumil, pada pelaksanaan rapat koordinasi dengan seluruh SKPD lingkup Pemko Banjarmasin nang diketuai langsung Wakil Wali Kota Banjarmasin, mereka menyampaikan berbagai alasan kada tercapainya pendapatan asli daerah di masing-masing SKPD tersebut. Salah satunya terkait pandemi COVID-19, kadada melakukan berbagai kegiatan lantaran adanya larangan mengumpulkan urang banyak. Sehingga kadida instansi atau penyelenggara kegiatan nang memakai berbagai fasilitas olahraga, fasilitas aula maupun fasilitas lainnya. Pak, terkait tiga SKPD yang hingga saat ini belum melakukan perubahan, Pak, terkait penyerapan PAD-nya, Pak, gimana? Ya, ada tiga yang masih nol, yaitu Dinas Pariwisata, kemudian bagian umum, kemudian yang berikutnya adalah Dinas Pemuda dan Olahraga, Dispora. Nah, itu masih 0%. Nah, secara teknis, kenapa jadi 0%, mungkin SKPD teknis bisa menjelaskan. Cuman pada saat rapat koordinasi tadi disampaikan bahwa, apa namanya, kenapa itu tidak tercapai, mungkin di situasi pandemi ini lah, ya, situasi pandemi ini mereka tidak ada berkegiatan, tidak ada orang yang memakai lapangan olahraga, kemudian tidak ada orang memakai fasilitas aula dan lain sebagainya. Kemudian kaitan Mino ini masih terkendala di regulasi. Nah, ini Dinas Pariwisata yang ini. Nah, secara teknis mungkin SKPD teknis yang memahami kenapa jadi sampai saat ini masih nol. Sementara itu, melihat data nang dikeluarkan Badan Keuangan Daerah, Bakeuda, Banjarmasin, ketiga SKPD tersebut telah menargetkan nominal untuk PAD. Nang kaya Disbudpar Banjarmasin nang menargetkan pendapatan sebesar 1,2 miliar rupiah. Dispora Banjarmasin menargetkan PAD sebesar 10 juta rupiah. Kemudian Sekretariat Daerah Banjarmasin nang memasang target hanya 5 juta rupiah. Namun tetap kada terlaksana dengan maksimal.